Tabuk norong nukui tongmani omo ongkha chicken pox nge kheba pania loti hanjago omo belai kheno kaisa solonai jat bemar bothrai ngo bothrai thaiei motogo tai dunogo omo hai pania loti ongmani ongkha bisibrui bisiba chraini simi 15-16 bisi chrai rokni bisingo kwbangkuk wngui tongo tai omo solonai jat beram kaisa bemar hake omo hai bemar kami rogo kwbangmano norokni phaisingo bo wngui mano omo ongkha hingke chwng tamo ma khlainai omo ongkhe chwng kwbang kirinani nangya tai wananani nangya omo hai pania loti jefruo kaisa kaini khei nukjaknani chengo afruo chrai rok puila lumnai lumkhadi hingke obo nukjagui phainai obo hai bothrai nukjakmani wngkha puila nukjakmani chengfruni simi salbrui salba joratui omo nongkhornani chengo aboni ulokhe trik khlaiui hamnani phaisingo thangnai wnglia phano hati barsa eba khe 7 din abo hai jorarok o bemar tongroknai aboni ulokhe bo trik khe hamnai hake bahai hamrenai aboni kaisa solution ang norokno sai khnariwano jefruo norokni chrai tai kebo abo hai khlaiui pania loti eba khe chicken pox manjagui tongkha hingke bono ajorao mungsa mui bahan kakai ngekhe toktui abo hai akran tai podre pod motoknai manui jat malnai rok abo hai rok charinani ma mathaknai hake bono kulumni yakni lummani jorao khe doctorni je bithi paracetamol abo macharinai hake abno kari chwng kami rogo chwng chicken pox ni bithi riui mano abo ongkha norok puilano achraino daniklam rogui aboni bwtui ma khaninai norok or jagao blai ang norokno phunukha omo ongkha daniklam blai hinjago o daniklam blai no simino rogui som kisa riui rogui ma khaninai hake obo hingke chicken pox ngekhe pania loti bisingni hoite phatarok kogui phainani bagui kwbangma borok o pania loti pajak khadi hingke ongkhadi hingke borok puja rokni thanio thangui montro kwrwng rokni thanio thangui borok subjago phiaba montro kwrwngni thani thangui subjakphano subjagyaphano bo bini bisingo je bis tongmani bwchwlui tongmani abo nongkhor baya sak bo soppano subyapano bo nosen nongkhornai obo hairok thangui montro rok bai subjakmani wngkha kaisa budwani mari se siani mari se klaio khajine takhukte bukhukchong norok obo hai subjaknani nangya tai subrinani nangya chrai rokno tamokhe bisingni bis koknani bagui bono daniklam blai som baikhe rogui khaniti tai abno karei o bothrai no hoirinani bagui o bothrai ni belengtui ranrinani bagui bono chwngtama ma khlainai ing blai no rogui ma tukurinai tui kutung go kahamke rogui tui tungluk khlaiui salo waisa achrai no ma tukurinai pheba tukurinani pania loti chrai jefru manjago abo hai saltam joratui bono tukuriyaui tongmankhe kaham aboni ulo se saltamni ulo bono ing blai rogui ma tukurinai tei ing blai tai swtui no togui aboni bwtui no hoironi thok bai khai sakului muthungui abono bothraio tula bai khlaiui kahamke phului mankhai bothrai daktino
bo ramparanai tai trek khlai somsawi hamnani bokhago lamrinai tai ingblai manthugya ke tei kaisa belai ang rokno oro phunugano abongkha kok belai bolong rogo kwbangma jaga kok manthogo a kok bwthai chamani kok kaisa mwkhwi buphang norok baksa kok siniabo ngui mano kok belai sininai brok bo kwbangma tongo haike o kok belai ang norokno phunukka omono rugui obo bai bo tukuriwi mano obo bai rugui tukurikhai ingblai bai tukuriwi je bothrai rampramahai obo bo ramprawi thangnai phiaba kok kaisa muitu narakdi jefru tuku rinai chraino panialoti manjak chraino tukuri phuruo mungsa sapan rok phulrinani nangya saban rok phulkadingkai bini bothrai tebo daktino rampraya tei somchaya ransaya ngui hamnani lernai hake khajini takhukte bukhukchung kebo obo hai norokni kamirogo norokni nukhungo chrai rok obo haike panialoti ngeke chicken pox manjakhadingke norok abo haike hambui mano aboni bagui mungsa wanajaknai tei kirijaknai kwrui haike bahai ma tongkha o video naiwi norok chajakhadingke like ridi tei kwbang share khlaidi tei kaisa kok muitu narakdi o channel no subscribe khlai nakhe bwskango norokni bagui omo hai video rok upload khlaike norok jotoni slai swkangno nai mannai haike belai kheno hambai kaham kwrwng tongdi paithak jora nai tongmani bagui belai kheno hambai।